Трактор тӑвакансен культура керменӗ халӑх пултарулӑх ҫурчӗ 700 ытла клуба пӗрлештерет. Унта миҫе пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫленине вара шутласа кӑларма та ҫук. Юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, чечек ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхне вӗсем черетлӗ сезон уҫнӑ май кӑтартрӗҫ. Тӑмран тунӑ чашӑк-тирӗк, шӑрҫа тенкӗрен ӑсталанӑ тӗрлӗ мӑй ҫыххисемпе ал ҫыххисем, йывӑҫран касса кӑларнӑ тӗрлӗ чӗрчунсем. Ҫакӑн пек япаласем тума пӗртте йывӑр мар тет Шупашкар районӗнчен килнӗ Андрей Сидельцев. Ӗҫсенчен чылайӑшӗ республика тата ытти регион тӑрӑх саланнӑ. Ҫапах та ун пуххинче чунне ҫывӑх та хаклӑ япаласем те пур. Вӗсене вӑл нихӑҫан та сутмастӑп тет. Куравра вара хаваспах кӑтартать. Авалхи чӑваш тӗррине тӗпчекенсем те сахал мар паян. Надежда Кузнецова акӑ ҫак ӑсталӑха шкулта та вӗрентет, аслисене те ӑша хывтарать. Костюм эпир хамӑр тунӑ, хамӑр алӑпа. Вон пирӗн хӗрсем костюмсемпе тӑраҫҫӗ. Хамӑр алӑпа тунӑ ҫак костюмсене. Ӗлӗкхи вон хӗр пӗркенчӗкӗ, кӗрӳ тутри ҫавсене эпир тишкеретпӗр малтан. Тишкернӗ хыҫҫӑн вара ҫакӑн пек ӗҫсем ҫине куҫаратпӑр. Чӑваш ӗлӗкхи традицисене пӑхӑнса кашни ҫӗввине, кашни тӗррине мӗншӗн тунине малтан тишкеретпӗр, кайран вара ҫавӑн пек ӗҫсем тӑватпӑр. Ҫак вӑхӑтра залта вара «Душа России» конкурсра ҫӗнтернӗ ушкӑнсем, тӗрлӗ халӑх пултарулӑх коллективӗсем, спорт секцийӗне ҫӳрекенсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫалхи мероприятисем вӗсем пурте халӑх пултарулӑх ҫурчӗн 80 ҫулхи юбилейне халалланӑ. Кашни ушкӑн республикӑри халӑх ушкӑн ятне тивӗҫнисем хӑйсен ятне тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи ҫул эпир ҫакӑн евӗрлӗ конкурс смотр ирттертӗмӗр, республикипе ҫӳрерӗмӗр, кашни районта пултӑмӑр. Ҫак уяв малалла районсене те ҫитӗ. Авӑнӑн 16-мӗшӗнче кашни районта ҫӗнӗ сезон уҫӑлнӑ ятпа тӗрлӗ мероприяти иртӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Игорь Зверев.